Kardom, nelimen Harsing Bey, Karbi Kurusar Chingrum Amei, Nijang Karbi Anglong Longri Amei abidisar. Si neli la nangtum aphan neli si nangpachindunji alamthe lason helo. Nelitum la Karbi Kurusar Chingrum Amei, Havar Amei, Inglongkiri Havar Amei, dong Karbi Kurusar Chingrum Amei asai hem, hikim tang asubangso asai hem. Khei angbong dhorom isi, nim isi pu kachekrong atum, halaso Karbi Kurusar Chingrum Amei mate KKCA office nangpipi apot ningduk, laso laso ningduk alam si neli si paklangdunji pu pini. Athema hadak Inglongkiri Havar Amei along sai hem kim, labangso sai hem kekim kelang un-e abangphu atum aphan ningdukpik lapen alangtum aphan nelitum ansi kapinremji kangtung ninghang ason do. Amen ke lahelo. Kechengsi Thengbeng Engleng alangli ke aphrang reporter ta klemlang, la-an pen kaprek kaprek asong alangli keseng sitame, labangso asong keseng sitame alangli ke hini thom pen pulote alangli ba chiklo jon jonni pen pulote laso asong keseng along sitame alangli khobor birta che-en-e pin si alangliphan sitame kechokche kupon nangkokji. Aparata alangliphan ke reporter klemvoi ahut sitame alangli kechokche kelele abang aphan kapinrem tap abang aphan kipu tap alam heihui pen sitame alangliphan reporter pen alangli mate la birta pachethang abangphu amen alangphan ingthan ponpetlo. Laso aphi alangli non Inglongkiri Havar Amei KKCA asai hem sitame alangtum pri damdak me kechok. Kopi athelo, alangli aron barim along lake kam keklem kalima. Alangtum ke karkli kaphejo akhei kalima. Alangli ke mane Christian kali, mane ajoy guru kali, pine aron kimi kali, pine alokhimon kali, harlong chu kali pu. Alangli ta karkli kaphejo alongsi do mati. Lasi Thengbeng Engleng, Binong Engleng, Sondro Sing Tokbi, lapen Romeswar Bey, alangtum aphan ke nelitum KKCA Nijang Karbi Anglong Amei pen sitame nelitum Langmepi Longri Amei pen sitame alangtum aphan pinrem ponji, athe alangtum chokche pusi nelitum puponji. Lasi la-an para ta kalilang, anut anut aphan alangtum kachingkrin. President Secretary KKCA along, Tiripi Amei along, President Teron Pongsi, Secretary Welson Tisso aphan sitame alangtum areng ahu pasuji pu aton kachingkrin ta do. Lasi laso kachingkrin abang alangli chingkrin kedet si keme pen chingkrin nangne. Pen jongsi alangtum kachingkrin pen kopine ason bak, konat ne pen konat ne kopine mandet alangtum la President Secretary atum kopine, konat ne along kopine akesung dokok pote, latum bangphli aphansi nelitum ahin pen ke action en ponji. Athema ilitum ke Kurusar Chingrum Amei pen Aron Barim Amei non het kedamtang Jangmi po chiklo tarik 18, tarik 19 pusi kechehot sitame apor chelongle pen amat CM, Chief Executive Member, CM pen, Chief Minister pen, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, Chief Executive Members, alangtum apor kadure pen ajok paphit tu dasi 19 adim 18 si dodetlo. Halaso sitame alangtum nangdun, tangchin ni nangdunde den ma lahai atum. Chini ma lahai Kurusar Chingrum Amei pen chenglok, Aron Barim atum pen chenglok, ladak Karbi akhei atum, Aron Barim kekirim atum aphan monit chini ave ma latum, laso amei along pilok pachini alangtum aphan. Chinine ma latum Arleng angthin, monit angthin kalima, Karbi angthin, Aron Barim angthin kerim kalima lahai atum. Kosonsi Kurusar Chingrum Amei asai hem la me kechok hailo. Laso apotsi nelitum ningduk, lasi alangtum aphan pinrem pon nangji, lapen alangtum aphan mun nehok le sitame chetonglok pu sitame alangtum aphan abangke konane amei kopine along dolang pulote alangtum aphan nep si nang nai. Athema ladak la Kurusar Chingrum Amei asai hem along le dal alangtum longle. Inglongkiri along havar amei along ana adim kethe along alangtum hem kim thelo ma. Kurusar Chingrum Amei asai hem kim alangtum ning kadove pen kachedon sar sadak asai hem kimlo bo. Laso asai hem people alangtum me kai nai ke. O chingvai chingsai pen dak kali longle ke dak ke kaprek atum along prek le so asai hem kim nangpo, alangtum chingvai lin tame le alangtum kethe kere rong asar bola Chandra Sing Tokbi ke. Inut rong asar pu. Lasi Thengbeng Engleng, Binong Engleng atum arong asar aphan asar se nang choningrilo, alangtum aphan ke laso nangtum hamphang along nangpedodude nangji, nangtum arong ta aru bro ta chak de nangji pusi neli ke arong asarthe aphan pu. Alamthe abang ke lahelo, la Thengbeng Engleng, Binong Engleng, Chonrin Tokbi, Komesor Bey, alangtum labangso hem ke kedamtang 2024 Matijong achiklo angbong si laso hem kailo. Sitame laso angbong an sitame kachonghong alangtum aphan nangchingvai pu mo, chingvai si nangpu rong si chingvaidetpo kado-e pu pensi nelitum la Kurusar Chingno Amei, Longtiripi along ta pelele, lapen Havar Amei, lapen Longri Amei atum ta pelele. Si non aphi si alangtum angbong chingvai chingvailo, chingvai thekthedetlo lasi hadak pensi angkur, la Kurusar Chingno Amei atum humri humpa damlo, sai hem ahi theklongdetlo, me ke chong puso angbong sitame nang birta un-edetlo pusi rong arat amei karmen chethanlo. Lasi chingvai si keme apor alangtum chingvaidet pen pute nelitum longledet pute nelitum thangpui alam lo nelitum, Havar Amei pen Longri Amei punon lapen Tiripi Amei pen sang alangphan kipu ave. Alam ave. Sitame chingvai pen alongle kaprek kaprek thu pen hadak nangkimpi thudet pu kado-e jongsi nangchingvai pute sita lapu-an ta klemkle lasi la Kurusar Amei aphan pen chenglok, aron barim aphan kelang plot. A Thengbeng Engleng, Kaibong Engleng atum aphan abangke, nelitum ahin pen alangtum aphan diya un-elo. Kardom, neli men Babusing Tokbi, neli non kedo lake 7 nong Kopili constituency arlo, Langmepi Longri Amei akonjun abang neli helo. Lasi neli kaningje kangtung alam nang lasonlo. Te haladak Inglongkiri Havar Amei asai hem along alanglitum kopi ajoine pensi alangtum hla, nelitum Karbi Kurusar Chingno Amei asai hem aphan kopi ajoine pensi alangtum me kekai ma, labangso alam si neli non nanglitum aphan nangkarju kangtung. Athe ilitum Karbi Kurusar Chingno Amei ahem ke lake ilitum chorkli mate chuphiu mate semen mate lam lun kadokave kachethan asai ahem lo. Apot alanglitum kopi ajoine si labangso ahem mate labangso office alangtum me kekai nangji ma. Lasi labang ke neli alangtum karju kangtung. Athe lake ilitum ke aron barim, ilitum chorkli chuphiu abang ke ilitum abang ke kenangsot, itum aron barim atum ke, itum Karbi Kurusar Chingno Amei atum ke. Lasi alanglitum Thengbeng Engleng lapen Binong Engleng lapen Chandra Sing Tokbi, alangtum kopi ajoine pensi latum labangso ahem mate labangso asai hem kekai nangji ma. Lasi alangtum aphan neli ahin pen, alangtum aphan neli ahin pen ning kangsamse chepaklang. Athe ilitum ke laheihui non Karbi Kurusar Chingno Amei punon, aron barim punon, ilitum ke Karbi angse itum chorkli chuphiu kepachanji abangsi ilitum ke kapor-ipo. Lasi labangso ahem mate labangso office abang me kaichot abang ke nelitum labang ning kangsamse chepaklang lapen alangtum aphan ansose neli ahin pen ning, mane condemn lo. Lasi lapuson alam nangtum puthot labangso alam abang ke nanglitum lam tar chepi nangji pusi neli ahin pen nang pasi nangji. Aphan pusitame alangtum pine, ketheng kechok lapuson kachingki ta do pusi nelitum birta longdun. Lasi laso aputhak alam si nelitum pini labangso achatai pen nelitum, mane labangso ning kangsamse alam abang ke, chepaklang nangkok. Lasi nanglitum labangso alam abang prapjin pen kachingvai pensi neli ahin pen nanglitum aphan nangchoningri. Jongsi alanglitum non nelitum labangso achatai pen alangtum aphan apot pilo. Jongsi chingvaivedet pote labangso alam abang action abang nelitum ahin pen sitame ba court, High Court pen sitame ba Tiripi Amei pen sitame nelitum ke kachingvai aphan abang ke angdeng dengpon nangkokpo pusi neli ahin pen alangtum aphan choningri lo.